Carèta'a sakonè'. Bâdâ orèng ka'dinto andi' manto langsung dâduwâ'. Andi' ana' binè' dâduwâ', andi' manto langsung. Ka'dinto manto sè sarèyang sukses, kalakowanna malancar, sakejjhâ' mellè lèncak, sakejjhâ' mellè lamari, sakejjhâ' mellè korsè. Dhinèng mattowa binè'na nèka, carèmè para rabu, manto sè ngodâ'ân ta' andi' lako. Mattowa binè'na nèka lalakonna pa'-empa' pèra', ngacapak, ngacopok, ngacèpèk, ngacebbher. Ya Allah, Masya Allah, mattowa binè'na ngoca', "Dâ' dhika bârâmma, ma' pèra' to'ot èpelko'." Wah, abâs kaka'na, lamari, marè jârèya lèncak, korsè, lancar kaka'na alako, dhika pèra' to'ot èpelko'. Bilâ ghellem masoghi dhika, mon kalakowanna aghâbây pabrik tè, tèdung malolo. Bisnissa pèra' bisnis jeruk, jerukong malolo. Wah, abâs kaka'na, lakona lancar. Akhèrra caca malolo mattowana, manto sè nomer duwâ' ta' kellar nangès, ya Allah. Cè' carèmèna mattowa binè' ponapa tambâna mattowa carèmè, ya Allah. Nangès, akhèrra ta' kellar entar ka kaka' èparra, èparlowaya. Ma' ta' langkong, Ka', engko' ngènjhâma pèssè, Ka', terro usaha kèya, molaè ta' ènyè'-kènyè' bân mattowa. Iyâ, Lè', bârâmpa, Lè'? Sajuta. Lambâ' nèka. Sè ngamangkèn 100 juta. Ènjhâm. Samponna ènjhâm pèssè ètegghu' kol 12 malem. Pèssè nèka èkatangès. Mator ka Pangèran, "Ya Allah, abdhina memberanikan diri ngènjhâm obâng ka kaka' èpar, ya Allah. Kèng ta' kellar ka bibirra mattowa, ya Allah. Nyo'ona tolong, nyo'ona pètodhu petunjuk, ya Allah. Obâng sè sajuta ka'dinto èpanangghâ'â ponapa, ya Allah. Nyo'ona tolong, ya Allah, tantona mon èpanangghâ' roko', èotangè bân tatangghâ, ya Allah. Mon èpanangghâ' bherrâs, èotangè bân tatangghâ, ya Allah. Nyo'on pètodhu, ya Allah. Muraqabah ka Allah, musyahadah ka Allah. Ta' tèdung samalem bhenteng, èkatangès obâng panèka." Akhèrra sapertiga malem tareddhep amèmpè èdâtengngè kodhu' para rabu. Mella', berarti ra pètodhu pèssè soro panangghâ' kodhu'. Akhèrra mangkat ka ghunong nangghâ' kodhu' para rabu, palèman ka compo'na ollè du bikep ronto. Èsorak bân mattowana. Herra'! Dâmma' adhika ma' nangghâ' kodhu', du sapa sè mellèya kodhu'? Lambâ' kodhu' ta' paju para rabu. Ta' mon samangkèn kodhu' èghâbây pèl. Buwâ kodhu', buwâ pacèkam maso' ka televisi para rabu. Tinggal bismillah amit ka emma'na, "Ma', kaulâ mangkadhâ, Ma', ajhuwâlâ kodhu', Ma'." Ca'na sè mattowana, "Dhika ghun-ghunna ghendheng, sapa sè mellèya kodhu'? Dimma ollè pèssè dhika?" Kalowar kaka'na, "Kaulâ maènjhâmè, Ma'." "Dhu, dhika alè'na ghânèka BDKCT, budhu kècèm abdhina kèyaè." Mantep neng-enneng è sholawat nariyah, pacakkor sholawat nariyah, na, Mas. Amallaghi, Mas. Hitungan terbanyak sè èpangghi ka'dinto bânnya'na 4444. Ka'dinto manabi èamallaghi kadhibi'i, dân kaulâ pernah ngamallaghi taon 2010, ka'dinto mon nganthang kol 7 malem, kol 10 pagi buru lastarè. Bitongan 4444. Mè' bâdâ sè ngoddhiyâ sampèyan? Macocok. Berrâ'. Bânggi berrâ'. Alhamdulillah kaulâ. Saarè samalem hatam, èpowasaè bân kaulâ atangè. Saarè samalem hatam. Kaulâ dhâddhi pèttong arè pèttong malem, dhâddhi tujuh kali khataman, ta' tèdung saarè samalem. Terros pèttong arè pèttong malem. Sambi apowasa para rabu, karna kaulâ andi' hajhât sè acèt bân kaulâ. Alhamdulillah para rabu, kaulâ pèttong arè pèttong malem ta' tèdung, apowasa, bilâ ajhâlân abâng-ghâli'bâng, bânnè ngaberrâ', robbhuwâ ta' nèngalang para rabu. Kèng mandhi sholawat nariyah. Arapa? Ma' ènyamaè sholawat nariyah, sholawat apoy. Ma' bâdâ sholawat apoy, ra? Sè èmaksod mandhina sholawat nariyah, padâna apoy sè ngello' ka kaju tono, lobâr para rabu. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, malem samangkèn Bapak Mukhlis sakeluarga èparèngè sèttong kajembhârân rejhekkè bân Allah. Èparèngè sèttong kaleluasaan rejhekkè bân Allah, saèngghâna mangkèn amolod nampa'aghi kabhunga'an, maddhengngaghi kabhunga'an atas lahèrra Kanjeng Nabi Muhammad. Maka ghi' bhuru èmaos sareng MC ayat Al-Qur'an, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu." Dhâddhi kaulâ bi' ajunan, mon èparèngè rejhekkè bân Allah, èparèngè bi-lebbi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhâ' pas long-makèlong, pabhunga amolod. Ngormat, ngabhunga kalahèranna Kanjeng Nabi. Amolod nèka para rabu ta' koduna bânnya' onjhângan, tan. Sè pentèng bâdâ. Ta' osa nya'-bânnya'. 100 roma dâ' dâjâ. 100 roma dâ' lao'. 100 roma dâ' bârâ' dâ' tèmor. Seddheng 400 ka'dinto. Bâng, ghi' sajjhâna sadaka pèra' rèng tello bhâi. Ta' baik, tan. Kan bâdâ hadis Madhurâ'ân ghârowa. "Kun pennyowan, wala takun ajaman." Kun bâdâ'â sampèyan, pennyowan panèka padâ bân pennyo. Kadhi napa pennyo? Pennyo nèka molja ongghu atellor ta' asa'-kasa', temmo tellorra 100 mèghi'. Pennyo nèka asadaka ka manossa, ta' rajâ bânta, ta' patè bânnya' sowara, sombhânganna memberikan manfaat ka manossa, 100 mèghi' tellorra pennyo. Ètolong bân rèng dâlemman. Sapa tellor kana'? Pennyo. Èkala' tellorra pennyo èkella. Kan nyaman. Ollè. Dalam kitab I'anatut Thalibin èkabâlâ, sadhâjâ hayawan sè haram èkakan dhâghingnga tellorra halal. Tellorra pennyo. Tellorra olar. Tellorra tekko'. Tellorra cekcek. Mè' ajhâmowa sampèyan, Pak. Ongghuwân. Ollè nèka halal. Kèng mon pa'-bapa' nèka ghellem ajhâmo tellorra cekcek, insyaallah lar-nalar para rabu. Anapa? Karena cekcek nèka leppè' para rabu. Dhâddhi panèka pennyo atellor ta' patè bânnya' bântatan. Sombhânganna 100 mèghi'. Dhâddhi panèka, dhâddhi pennyo. Tapè sènga' wala takun ajaman, jhâ' dhâddhi ajâm kaulâ bi' ajunan. Kadhi napa ajâm? Atellor sèttong kottagghâ dhâddhi lèma kampong. Bilâ tèngghu sabighi tellorra. Puh, ajâm rèya. Kan bâdâ kadhâng masyarakat rajâ bânta malolo ghârowa. Dho, mon ta' engko' masjid rowa ta' kèra jâgâ, mon ta' engko' rowa langghârrâ ghuru ngajhi ta' kèra jâgâ. Bârâmpa kakè sombhânganna? 2.000 rupiah. Bu, bânta rajâ sombhânganna ceplèghân para rabu. Dhâddhi panèka pabhunga. Amolod ngormat kalahèranna Kanjeng Nabi Muhammad. Pasèra orèng sè ngabhunga kalahèranna Kanjeng Nabi Muhammad aropa kantha anapa'a bhâi pon orèngnga, mon ghellem ngabhunga kalahèranna Kanjeng Nabi Muhammad, maka orèng ka'dinto bhâkal èpabhunga bân Allah dhunnya akhèrat. Patè'na Ashabul Kahfi. Patè' ka'dinto najjhis sè berrâ', para rabu, najjhis mughalladhah, najjhis sè sanget berrâ'. Tapè patè'na Ashabul Kahfi salamet ngaollè sowarghâna Allah, maso' ka sowarghâna Allah kalabân sabâb cinta bân bhunga ka Ashabul Kahfi. Akankah kita akan menjadi orang yang celaka? Masa' kaulâ bi' ajunan dhâddhi orèng sè palang para rabu, jhârèngan bâ'-abâ'ân ampon cinta ka Kanjeng Nabi, ngabhunga kalahèranna Kanjeng Nabi Muhammad, maka fa insyaallahu ta'ala kaulâ bi' ajunan mon abhung-sambhung ka Kanjeng Nabi Muhammad, ngabhunga kalahèranna Kanjeng Nabi Muhammad, berbahagialah dan beruntunglah orang tersebut bhâkal èpabhunga dhunnya akhèrat ka'dinto para rabu. Para ajunan tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Maka ngèrèng abâ' panèka sambhung ka Nabina. Dalam diri kita itu ada Nur Muhammad. È jasad raghâ kasarra kaulâ bi' ajunan bâdâ Nurra Ghustè Kanjeng Nabi. Mon aromasa è bhâdhânna abâ' bâdâ Nurra Kanjeng Nabi, sambhung ka Nabina ta' ollè pegghâ' dâri Nabina. Kaulâ bi' ajunan sè ngèbhârâttaghi kabhungka'an Kanjeng Nabi Muhammad bhungkana, ommat sadhâjâna ranca'-ranca'na. Sènga' ranca' ta' ollè leppas dâri bhungka. Sènga' ranca' ta' ollè apèsa dâri bhungka. Biyasana mon ranca' apèsa dâri bhungka, imma bâ' èobbhâr wa imma bâ' èbuwâng para rabu. Kadhi ponapa kèyaè bentuk sambhunganna abâ' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sè partama, sambhunganna abâ' pabânnya' maca shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hukum membaca shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad adalah wajib. Kaulâ bi' ajunan mon ta' maca shalawat ka Kanjeng Nabi, langsung dhusa. Alhamdulillah, wajibbhâ èsabâ' neng-enneng neng è solat. Solat, mon tadâ' shalawatta ka Kanjeng Nabi Muhammad, pasèra bhâi sè asolat, 27 molod solatta ta' kèra sah. Dâri sakèng pentingnga shalawat, è dâlem solat èsabâ' neng-enneng neng è rukun. Rukun mon tèkor kaulâ bi' ajunan asolat, pas ta' maca shalawat ka Kanjeng Nabi Muhammad, positif ta' sah solatta. Jadi gugur kewajiban kita setelah kita asolat para rabu, bâ'-abâ'ân langsung maca shalawat ka Kanjeng Nabi Muhammad. Orèng manabi ta' asolat, andi' dhusa du kalè. Dhusana ta' asolat, dhusana ta' maca sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad. Karna ka'dinto panggilan, wajib kalabhi ajunan maca sholawat, kita èpanggil bân Allah. "Ya ayyuhalladzina amanu, shallu alaihi wa sallimu taslima." Dhâddhi, kalabhi ajunan manabi ampon lebur maca sholawat ka Kanjeng Nabi, berarti abâ' tamaso' hamba-hamba Allah sè nyaot, sè ngèngghi'i panggilanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maca'a sholawat ponapa dân kaulâ, Kèyaè? Ngèrèng èyatorè. Kasokanna ajunan pon. Manabi abdhina, Kèyaè, mantep neng-enneng è sholawat nariyah, pacakkor sholawat nariyah, Mas. Amallaghi, Mas. Hitungan terbanyak sè èpangghi ka'dinto bânnya'na 4444. Ka'dinto manabi èamallaghi kadhibi'i, dân kaulâ pernah ngamallaghi taon 2010, ka'dinto mon ngantang kol 7 malem, kol 10 pagi buru lastarè. Bitongan 4444. Mè' bâdâ sè ngodiyâ sampèyan? Macocok. Berrâ'. Bânggi berrâ'. Alhamdulillah kaulâ saarè samalem hatam, èpowasaè bân kaulâ atangè, saarè samalem hatam. Kaulâ dhâddhi pèttong arè pèttong malem, dhâddhi tujuh kali khataman, ta' tèdung saarè samalem, terros pèttong arè pèttong malem, sambi apowasa para rabu, karna kaulâ andi' hajat sè acet bân kaulâ. Alhamdulillah para rabu, kaulâ pèttong arè pèttong malem ta' tèdung, apowasa, bilâ ajhâlân abâng-ghâli'bâng, bânnè ngaberrâ', robbhuwâ ta' nèng alang para rabu. Kèng mandhi shalawat nariyah. Arapa? Ma' ènyamaè shalawat nariyah, shalawat apoy. Ma' bâdâ shalawat apoy, ra? Sè èmaksod mandhina shalawat nariyah, padâna apoy sè ngello' ka kaju tono, lobâr para rabu. Kèng, kaulâ bi' ajunan, kor mon ashalawat jhâ' ghung-tangghung. Paongghuwân nongghu. Dhâbuna ghuru dân kaulâ, Cong. Dhika mon kadhung ashalawat, nyambhungnga proposal lèbât Kanjeng Nabi Muhammad ka Pangèran, paongghuwân nongghu patèmet asèna, Cong. Jhâ' ghung-tangghung. Sè bâdâ kan abâ' ghung-tangghungan. Ashalawat. Ollè samalem mènta mobil, Allahumma Avanza wa Innova, wa Fortuner wa Alphard, Al-Fatihah. Ta' èparèng bân Allah, ambu shalawat, ta' mandhi shalawat, tolos cotthok. Dhâbuna ghuru dân kaulâ, jhâ' ghung-tangghung, Cong. Karna mon orèng rèya ghung-tangghungan, dhâddhi orèng tangghungan, yâ, Cong, padâ bân pappa'an, dhâbuna kèyaè. Kadhi napa pappa'an? Pappa'an ghuru tangghungan. Ta' kalowar, ta' ka dâlem, nyol-ngonyol neng è bibir pèra'. Di-budina carèta pas èpakaè, pappa'an ta' kaè, iyâ. Dhâddhi jhâ' ghung-tangghung. Nyong-nyong amallaghi shalawat nariyana. He, tahaddus bin ni'mah para rabu. Tidak ada satu permintaan sè mènta kaulâ dâ' ajunanèpon Allah, kecuali kaulâ langsung èsambhâdhâni bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anèka mandhina shalawat nariyah para rabu. Kèng kaulâ nètèbhâ dâ' ka ajunan, mon ngamallaghi shalawat nariyah nyo'ona tolong jhâ' ta'-santa'. Kaulâ andi' jamaah muslimin è compo' 100 orèng, muslimat 240. Mon ngamallaghi shalawat nariyah lèlèrè, normal bâca'anna biyasa. Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil 'uqad. Normal. Berhubung santa' ghâllu, pal-pelpol ta' ètemmo karowanna. Allahumma shalli shalatan Kalimantan Selatan. Bu, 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 bu. Ma' dâpa'-dâpa' Kalimantan Selatan, jâ' na kaulâ. Burung sè mandhiyâ. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan, ka'dinto ikut ka nèka para rabu nyambhung pangèsto kalabân abâ' mabânnya' maca shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè kapèng duwâ' para rabu, sambhung dhiri kita dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad kalabân tandhâ abâ' ngalakonè sadhâjâ parènta-parèntana Ghustè Kanjeng Nabi. Mon abâ' ngako cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad, mestinya orang yang cinta ka'dinto mengerjakan sadhâjâ parèntana orèng sè èkacintai ka'dinto. Mon Kanjeng Nabi Muhammad makon dâ' ka kaulâ bi' ajunan sadhâjâ, èpakon kor-akor bân tatangghâ, soro settèl rokon bân tatangghâ, ta' nèng tola' polè, ta' nèng tabâr polè. Mon abâ' ngako cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad, kodhu akor bân tatangghâ. Kaulâ bi' ajunan baik dan tidakna tergantung pada tatangghâ. Bâdâ sèttong orèng lakè' mator ka Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, dullani ala amalin idza amiltu bihi dakhaltul jannata." Kanjeng Nabi, kaulâ toduwâghi atas sèttong amal, sèttong kalakowan, tapè kaulâ bilâ alako amal ka'dinto, Kanjeng Nabi, kaulâ sè langsung maso'a ka sowarghâ. Kanjeng Nabi Muhammad adhâbu, "Kun muhsinan, pabhâghus bâ'na rèng lakè'. Pabhâghus bâ'na. Atanya polè rèng lakè' panèka, "Fa kaifa a'lamu anni muhsinun ya Rasulullah?" Kadhi ponapa carana sè bisa ngonèngè jhâ' dhân kaulâ ka'dinto tamaso' orèng sè bhâghus, Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi adhâbu, "Sal jiranaka." Atanya ka tatangghâna bâ'na rèng lakè'. Atanya bâ'na ka tatangghâna, "Fa in qalu annaka muhsinun, fa anta muhsinun." Mon tatangghâna bâ'na ngoca' ka bâ'na, ngeccap ka bâ'na, jhâ' bâ'na rèya orèng sè bhâghus, fa anta muhsinun, maka bâ'na bhâghus. Tapè wa in qalu annaka muhsinun, mon tatangghâna bâ'na ngoca' ka bâ'na, ngeccap ka bâ'na, jhâ' bâ'na rèya orèng sè jhubâ' rèng lakè', fa anta musi'un, maka bâ'na jhubâ'. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan, baik dan tidaknya tergantung pada tatang. Jâgâ para rabu, atè panèka jâgâ. Kadhâng bâ'-abâ'ân ta' settèl, ta' rokon bân tatangghâ ta' akor, ujung-ujungnga gara-gara ècapo' panyakèt iri hati. Ècapo' panyakèt Irian Jaya, iri ka sè jaya. Ampon. Masya Allah, orèng mon ècapo' panyakèt iri hati, bahaya. Apa yang akan dia lakukan? Tama', ragus, dhâkka, bâng-nabâng bhârâng, terro padâ'â, noro'ana padâ polè padâ bân tatangghâ. Tama', pas. Dâremma tama'? Tama' ca'èpon bhâsa Arab, bhâsa Madhurâ. Bhâsa Arab, toma', huruppâ bâdâ tatello', etto', emmim, aèn. Etto'na kembung, emmimma kembung, aènna anganga. Kembung du kalè kadhâng anganga malo. Tama' para rabu, yang berlebihan noro'ana lakona tatangghâ. Bâdâ, kaulâ andi' tarètan daerah Desa Tenonan, Kecamatan Manding. Nèka sukses. Lakona mangkat ka Malaysia. Andi' roma, mobilla ghântheng para rabu. Sepeda motorra bânnya'. Vario 150, PCX, Nmax, Ntorq polè para rabu. Poko'na bânnya', ampon, ghellângnga binèna ghânèka, dâri tanangnga dâpa' ghân kalèmonganna takèr. Allah, dhinèng sè iri ati ngoca', ternyata mon alako ka Malaysia, nyaman nyapowè pèssè, nyaman ngotkot. Mon dâ' iyâ engko' mangkadhâ kèya ka Malaysia. Alhamdulillah, mangkat jhughân ka Malaysia, dâ' ka Malaysia, entar acokor pèra' para rabu. Ètangkep bân polisi Malaysia, èghundhul cèthagghâ, empèl palagi polè ka Indonesia. Mon ghun entar acokor, sè entar ka Malaysia, jhâ' è Madhurâ bânnya' salon. Kolèt ghundhul cèthagghâ laju para rabu. Tama' yang berlebihan. Bâdâ polè tatangghâ dhekkat kaulâ panèka. Teppa' è dinna' kaulâ. Kancana mangkat ka Kalimantan, alako batu bara, sukses, hartanya melimpah ruah. Sè iri hati kancana ngoca', "Engko' alakowa kèya ka Kalimantan. Bârâmma bhâi engko' mangkadhâ alakowa batu bara, mangkat pangara padâ, pangaro ta' padâ para rabu." Alhamdulillah, dâpa' ka Kalimantan, ollè 2 bulân palèman, bâtona ta' èkaollè, molaè bârâ ka compo' para rabu, batu bârâ. Ngaghârèka, ta' bisa. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan kadhâng ro-nèrowana lakona orèng, gara-gara ècapo' panyakèt iri hati, akhirnya ro-noroè, akhirnya pas ta' bâdâ para rabu. Rajhekkè ampon tanèngan dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhimèn, carèta'a sakonè'. Bâdâ orèng ka'dinto andi' manto langsung dâduwâ'. Andi' ana' binè' dâduwâ', andi' manto langsung. Ka'dinto manto sè sarèyang sukses, kalakowanna malancar, sakejjhâ' mellè lèncak, sakejjhâ' mellè lamari, sakejjhâ' mellè korsè. Dhinèng mattowa binè'na nèka, carèmè para rabu, manto sè ngodâ'ân ta' andi' lako. Mattowa binè'na nèka lalakonna pa'-empa' pèra', ngacapak, ngacopok, ngacèpèk, ngacebbher. Ya Allah, Masya Allah, mattowa binè'na ngoca', "Dâ' dhika bârâmma, ma' pèra' to'ot èpelko', wah, abâs kaka'na, lamari, marè jârèya lèncak, korsè, lancar kaka'na alako, dhika pèra' to'ot èpelko', bilâ ghellem masoghi dhika, mon kalakowanna aghâbây pabrik tè, tèdung malolo." Bisnissa pèra' bisnis jeruk, jerukong malolo. Wah, abâs kaka'na, lakona lancar. Akhirnya caca malolo mattowana, manto sè nomer 2 ta' kellar nangès, "Ya Allah, cè' carèmèna mattowa binè' ponapa tambâna mattowa carèmè, ya Allah." Nangès, akhirnya ta' kellar entar ka kaka' eparra, epar lowaya. "Ma' ta' langkong, Ka', engko' ngènjhâma pèssè, Ka', terro usaha kèya, molaè ta' ènyè'-kènyè' bân mattowa." "Iyâ, Lè', bârâmpa, Lè'?" "1 juta." Lambâ' nèka. Sènga' mangkèn 100 juta. Ènjhâm. Samponna ènjhâm pèssè ètegghu' kol 12 malem. Pèssè nèka èkatangès. Mator ka Pangèran, "Ya Allah, abdhina memberanikan diri ngènjhâm obâng ka kaka' epar, ya Allah. Kèng ta' kellar ka bibirra mattowa, ya Allah. Nyo'ona tolong, nyo'ona pètodhu petunjuk, ya Allah. Obâng sè 1 juta ka'dinto èpanangghâ'â ponapa, ya Allah. Nyo'ona tolong, ya Allah, tantona èpanangghâ' roko', èotangè bân tatangghâ, ya Allah." Mon èpanangghâ' bherrâs èotangè bân tatangghâ, "Ya Allah, nyo'on pètodhu, ya Allah, muraqabah ka Allah, musyahadah ka Allah, ta' tèdung samalem bhenteng," èkatangès obâng panèka. Akhèrra sapertiga malem tareddhep amèmpè èdâtengngè kodhu' para rabu. Mella', berarti ra pètodhu pèssè soro manangghâ' kodhu'. Akhèrra mangkat ka ghunong nangghâ' kodhu' para rabu, palèman ka compo'na ollè du bikep ronto. Èsorak bân mattowana, "Herra'! Dâmma adhika manangghâ' kodhu', du sapa sè mellèya kodhu'?" Lambâ' kodhu' ta' paju para rabu, ta' mon samangkèn kodhu' èghâbây pil, buwâ kodhu', buwâ pacèkam maso' ka televisi para rabu. Tinggal bismillah amit ka emma'na, "Ma', kaulâ mangkadhâ, Ma', ajhuwâlâ kodhu', Ma'." Ca'na sè mattowana, "Dhika ghun-ghunna ghendheng, sapa sè mellèya kodhu'? Dimma ollè pèssè dhika?" Kalowar kaka'na, "Kaulâ maènjhâmi, Ma'." "Dhu, dhika alè'na ghânèka bâdâ ka cètè, budhu keccem to'ot. Ma' èpaènjhâmi pèssè dhika, lobâr pèssèna ta' kèra ta' lobâr." "Tinggal, Ma', bismillah, kaulâ mangkadhâ, Ma'." Mangkat jhâlân, ta' kèra paju kodhu'na dhika. Mangkat para rabu bân supèrra, du bikep nèka. Dâpa' ghân jhâlân supèrra atanya, "È buwâ ka'emma nèka, Pa'?" "Ta' onèng ka'emma nèka." Bâh, sampèyan ta' nemmo tojjhuwân. Èngghi ta' onèng torè bâdâ orèng patabâr ghi' atemmo orèng kodhu', Ma', akèpèk orèng. Sèra ngakana kodhu' du bikep para rabu. Ta' nemmo tojjhuwân, ajhâlân dengan tanpa arah, tanpa tujuan. Akhèrra dâpa' ghân pèngghir tasè', tota'. Ètotta' du bikep para rabu. Bikebbhâ soro palèman supèrra molè kabbhi. Ju'-toju' èjâgâ. Ya Allah, abdhina malemma amèmpè andi' wudu. Tantona mèmpè ka'dinto teppa' ka mèmpè sè bhâghus, ya Allah. Ru'ya sholehah sè bhâghus dâri pètodhuna ajunan. Papajuwâghi kodhu', ya Allah. Dâteng warawan. "Pa', napa ghânèka?" "Kodhu'." "È buwâ'â?" "Èngghi." "Torè, pongghâ ka parao." Pongghâ, ronto saparao. Èngghi bu saparapat perjalanan tengnga tasè', paparawan atanya, "È buwâ ka'emma nèka?" "Bâh, ta' onèng." "Bâh, pateppa', Pa'. Sampèyan nèka ngèbâ kodhu' è buwâ ka'emma?" "Ta' onèng pon mangkat. Pola è tengnga tasè' bâdâ pasarra kodhu'." "Bâh, èngghi tadâ', abâliyâ napa?" "Jhâ' abâli terros." Terros ajhâlân dâpa' ghân tengnga tasè', leppas pon, tadâ' polo, laju ondhem asapo' bârâ' tèmor, dâjâ lao', akhèrra tatemmo bân kapal ta' endâ' ajhâlân, ater-ènter kapal panèka. Ca'èpon sè andi' kodhu' ka paparawanna, "Semma'è." Èsemma'è para rabu. Samponna èsemma'è, ternyata kapal sè ènter-ènter sè ta' endâ' ajhâlân teppa' ka orèng turis mowa' bâbi, bâbina mabu' kalaparan, jân-dhujânanna bâbi kodhu'. Bu, rantana rèng turis ngoca', "Hei, saya beli dengan harga yang sangat begitu mahal. Berapa ini?" Akhèrra ètebbhâs bâto ghânèka, orèng ka'dinto ollè obâng lèma karong, para rabu. Lèma bâring, lèma ramè, ta' gung-tanggung. Akhèrra ngoca', "Enjâ', billahi ta' molèya ka Madhurâ, langsung ka kota besar, ka Jakarno." Mangkat ka Jakarno, sabulân neng-enneng è Jakarno, mellè mobil sè palèng ghântheng, ajhâr sabulân nyetir. Pas bisa nyetir, kala' lekkas carèta, palèman ka compo'na, penampilan sè kodhin, sè asarong ghântè'è calana. Akaos, ajakèt ghântheng, kacamata celleng, asongko' sudâ' para rabu. Palèman ka compo'na bân mobilla èklakson. Dâpa' ghân tanèyanna mattowana èklakson mattowana, titit. Kalowar mattowana sè carèmè, "Alongghu ka pasèra, Gus?" "Uh, ta' tengngen ampon. Mantona ghântheng ghâllu." Kalowar mantona, "Ma', kaulâ bânnè Agus, Ma', kaulâ mantona sampèyan, Ma'." Adhu, mattowana pèrak dâri pèrakka sokkorra kandel ka Pangèran. Alhamdulillah. Ta' sèsèp, Na'. Roma nèko bân bulâ malemma èkaèmèmpè ghâghâri bulân, Na'. Ètegghu' mantona èghellu', "Dimma paju kodhu'na dhika, Na'?" Ya Allah, mon ghi' dâ'-adâ' rè tongghâng ta' kèra paju kodhu'na. Pas dâ' samangkèn ellus-ellus mantona, "Dhu, dhika, Na', ayo maso', maso', maso'. La osè ollè mobil dhika." Ellu' ghâllu ma' èbukka' bagasi budi, lèma koper para rabu. "Apa jârèya, Na'?" "Nèka bânnè dhâdhârâ perrèng, Ma', pèssè, Ma'." "Adhu, lèma koper èngghi maso' ka dâlem." Bilâ maso' ka dâlem para rabu, kaka'na kalowar, "Lè', bâ'na laju ngèbâ mobil, Lè'." "Jârèya pèssè, Lè'." "Iyâ, Ka', berkat èpaènjhâmè bâ'na pèssè, Ka', iyâ engko' majârâ." Èberri' ècerraè kaka'na, "Yâ, bonus polè, Ka', èberri' lipat ganda bân alè'na." Kalangkong, Ka', kaka'na ngoca', "Dhu, Lè', alhamdulillah, ghun-ghunna bâ'na la bintang atèra', Lè', rajhekkèna nangghâ' kodhu' ollè mobil, pèssèna lèma koper la lancar rajhekkèna, tèra' bintangnga bâ'na, Lè', èparèngè lancar pas andi' mobil, yâ pon kaka'na." Alèrèk mattowana sè carèmè, "Biyah, dhika pèra' lèncak sè ètompo'." Lamari sè ètompo'. Korsè sè ètompo'. Ghânèka pakanna rap-rap. Pakanna rop-terrop, wah, abâs alè'na. Mobil. Pèssè. Iyâ, dhika pèra' kaju sè ètompo' nèka mara rabu. Ngallè ka sè towa'an karè ca'-koca'è. Pèra' lamari, pèra' korsè sè èbelli, pèra' lèncak, pakanna rop-terrop, pakanna rap-rap. Ya Allah, nèka mon mattowa padhunnya, carèmè para rabu, ada uang manto disayang, tidak ada uang manto ditendang. Dasar mattowa merek wang-guwang para rabu. Akhèrra terros sè wa'-towa'an èca'-koca'è, ca'-koca'è, ca'-koca'è terros. Sabbhân arè dhân-bâdhân. Pon ta' kellar, anu, manto sè towa'an akhèrra entar ka alè'na, "Lè', dimma nangghâ' kodhu bâ'na, Lè'?" Ngandhângnga pon. Anèka norowana kalakowanna alè'na pon nangkana, "Iyâ, Ka', engko' nangghâ' neng è anu, Ka', neng è ghunong, Ka'." "Iyâ, Lè', bismillah, engko' ta' kellar ka bibirra mattowa, iyâ ongghu, Lè'." Ko' mangkadhâ kèya nangghâ' kodhu. Mangkat sè towa'an, dhâkka para rabu nangghâ' kodhu. Kala' lekkas carèta ollè 10 trek. Ta' ghung-tangghung para rabu, mon alè' mellè mobil ollè pèssè lèma koper, engko' 10 trek kodhu lebbi sukses bân alè'. Lè', mangkadhâ, bismillah, Lè'. Dimma paju, Lè'? È tengnga tasè', Ka'. Sesuai prosedur, engko' mangkadhâ, Lè'. Iyâ, Ka', mangkat, mangkat. Dâpa' kon pèngghir tasè'. Ètotta' sè anyama kodhu 10 trek para rabu. Soro ngantos parao carètana ca'na alè'na. Dhu, jhârèngan alè'na nangghâ' kodhu, bismillah ghâllu, muraqabah ka Allah, musyahadah ka Allah, èkatangès ka Allah, saèngghâna sukses para rabu. Arapa? Istikharah ghâllu. Dhinèng sè kaka'na mangkadhâ nangghâ' kodhu, mangkat, mangkat bâriyâ, lostong mangkat bâriyâ, ta' osa adu'a, mangkat. Ètotta' è pèngghir tasè', èantos parao saarè samalem tadâ' dâteng-dâteng. Ollè 2 arè 2 malem tadâ' dâteng-dâteng, sampè' 3 arè 3 malem tadâ' dâteng-dâteng parao, tembus ka 4 arè 4 malem, parao ta' dâteng-dâteng, akhèrra kodhu bilâ towa dhâddhi pacè, pacè bilâ towa ghura leddhu' kalowar bighina pacè dhâddhi nang-konang. Bâh, buru onèng, yâ. Bighina pacè dhâddhi kokona. Dhâddhi nang-konang. Maksoddhâ, manto sè sarèyang panèka dhâri abiddhâ mandeng kodhu 4 arè 4 malem, matana kalowar nang-konangan para rabu. Dhâddhi ghâpanèka. Dhinèng sè alè'na nangghâ' kodhu ollè mobil, pèssèna lèma koper, kaka'na nangghâ' kodhu ollè nang-konang. Ghânèka pon mon orèng-orèng iri atèyan ka orèng, iri atè ka orèng, norowana molaè padâ bân lakona orèng, maka kaulâ bi' ajunan sampai kapanpun, karena itu ampon kolaghân dhâri Allah, tanèngan dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' kèra padâ para rabu, parcoma abâ' iri ka orèng sè sukses. Anapa? Karena orèng sè iri ka orèng sè sukses, berarti ta' endâ' takdirra Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ghârowa sè soghi, sè sukses panèka ampon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè masoghi para rabu. Dhâbuna Imam Abdullah bin Muhammad Al-Kharraz, "Min alamatil iqbal 'alallahi ta'ala, siyanatul asrar anil iltifati ilal aghyar." Sebagian dari tanda-tanda orèng sè atèna ngadhep ka Allah, orèng sè atèna juntrong ka Allah, ajâgâ atè, siyanatul asrar anil iltifati ilal aghyar, ajâgâ atè dhâri atolè ka makhluk. Tatangghâ sukses mellè mobil, alhamdulillah. Abâ' ta' ècapo' panyakèt gheddhâ'ân atè, maka abâ' panèka sokkor pola engko' ngènjhâma mobil pas èberri'. Mon iri atè kaulâ bi' ajunan ta' kèra nemmo tennang, jantongnga ta' normal para rabu, roma bârâ' mellè mobil, dârâna tèngghi roma tèmor. Roma bârâ' abângon roma para rabu, roma tèmor akhèrra ngeblak jantong matè pas. Dhâddhi panèka, dhâddhi kaulâ bi' ajunan tennang, mon iri atè, odi' è dhunnya ta' kèra nemmo tennang, tan. Terutama binè'an. Lè'-sellè' koto, para rabu kotona ta' ètemmettong lekka, lèma kampong sè èkacaca. Dhu, ma' ta' sukses jâ rowa, jhâ' bisnis-bisnis ta' teppa', bisnis mèrèng jâ rowa. Dhinèng bilâ sè ollè rajhekkè, sè pon lancar para rabu mobil ètompa' dâ' bârâ', durus. Sè iri atè lè'-sellè' koto ngoca', "Dhu, ètompa' mobil la ko. Dâ' emma kèya mobil ètompa' ko." Sajjhâna mobil èso'ona para rabu. Pagghun ètompa', Maka orèng panèka sè ècapo' iri hati ta' kèra tennang di jiwanya mara rabu, ta' kèra nemmo tennang. Hati-hati, ancaman dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad adhâbu, "Laisa minni dzu hasadin wala dzu namimatin." Ta' tamaso' ommaddhâ sèngko', ta' tamaso' golonganna sèngko'. Orèng-orèng sè atèna ècapo' panyakèt iri hati bân lebur du-ngaddu, ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad. Tè-ngatè para rabu, menterro kaulâ bi' ajunan èyakowa bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jâgâ atè panèka sopajâ abâ' ta' ècapo' panyakèt iri hati. Maka abâ' bilâ iri hati tama', bilâ tama', marè tama' kaulâ bi' ajunan pas aghibah, mastè acaca jhubâ'na orèng laèn. Ketika abâ' èlantor acaca jhubâ'na orèng laèn, èpateppa'a ta' kèra endâ' para rabu, mastè terros pon ngacaca jhubâ'na orèng laèn. Dhâbuna Imam Abul Itahiyah, "Syarrul wara bi musawin nasi mushtaghilu mithlud dzubab yura'i maudhi'al ilal." Paling jhubâ'na manossa adalah manusia yang selalu mengoreksi kejelekan orang lain, acaca jhubâ'na orèng laèn. Polana tatangghâna sukses, pas èkaca jhubâ'na iri, pas. Mithlud dzubab yura'i maudhi'al ilal. Padâna lala' sè lebur hinggap neng tempat-tempat sè kotor. Coba mon bâdâ lala', bherri' mènnya' mèsik, bherri' tamanjhut ghulâ-ghulâ. Insyaallah nèngghâ' ka tampanco' la-ghulâ. Anapa? Karna lala' lebur ka sè cèng-bâcèng lakar. Kaulâ mengibaratkan, orèng sè iri bilâ acaca jhubâ'na orèng, persis padâ bân wang-guwang. Kadhi napa wang-guwang? Kaulâ kemarin mèghâ' wang-guwang. Èkala' bân kaulâ èsabâ' neng è kasor, è spring bed, èberri' roti sisir bân kaulâ. Kaulâ ngoca' ka wang-guwang, "Wang." Kaulâ caca bân wang-guwang, "Wang, jârèya roti, Wang. Jârèya kasor, spring bed. Neng-enneng lembu', jhâ' toronan dâmma bâ'na. Kakan bi'-abi' roti jârèya." Akhèrra ollè 2 mennit, wang-guwang toron, nyarè carettong para rabu. Sulit maparcajâ'â ka wang-guwang, jhâ' nèka roti, jhâ' nèka spring bed, nèka kasor, rèya lembu', rèya roti, nyaman, Wang. Ta' endâ' wang-guwang. Anapa? Karna wang-guwang dhung-kadhung ampon lebur nyellem è tempat-tempat sè jhubâ'. Persis manossa, mon atèna èlantor, ècapo' panyakèt iri hati para rabu, ngacaca jhubâ'na tatangghâna, mon bâdâ neggur sè mateppa' la rakana, jhâ' acaca jhubâ'na orèng, dhusa, mon ta' ngoca', "Bâ, kan ongghuwân ongghu." Ta' endâ' èpateppa'a, bâ sè èkoca' ghibah nèka. Misalla tatangghâ alako dhusa, alako jhubâ' èkacaca bân sampèyan, ghânèka ghibah, dhusa. Bâdâ orèng lakè' mator ka Kanjeng Nabi, "Kanjeng Nabi, dâ' remma bâdâ orèng alako dhusa tatangghâna kaulâ, pas èkacaca bân kaulâ jhubâ'na, napa kaulâ ghibah?" "Ghibah," ca'na Kanjeng Nabi. "Dâ' remma Kanjeng Nabi, mon tatangghâna kaulâ ta' alako dhusa, ta' alako sala, pas èkacaca bân kaulâ?" Bâ'na sè la ghibah ghi' lècèk polè du kalè para rabu. Maka kaulâ bi' ajunan perbaiki hati kita. Jâgâ atèna kaulâ bi' ajunan, mon terro salamet dhunnya akhèrat, mon terro abâ' èanggheppa Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, èakopaghi sebagai ommaddhâ para rabu. Jâgâ atè jhâ' sampè' ècapo' panyakèt ghâddhâ'ân atè, iri hati, karna kaulâ bi' ajunan mon pon ta' èako Kanjeng Nabi Muhammad, alamat tandhâ bhâkal palanga salama-lamanya para rabu. Malar mandhâr kaulâ bi' ajunan parèngana salamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar mandhâr bâ'-abâ'ân ka'dinto para rabu èpasalameddhâ dâri panyakèt iri hati, saèngghâna abâ' paghi' èako bân Kanjeng Nabi Muhammad, maso' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, èkareng-sareng bân junjungan Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Saporana mungkin ka'dinto sè bisa èatorraghi bhâdhân kaulâ ghi' ngallèya ka Pakong. Meluncur ke arah barat. Kaulâ cè' ta' istirahat sakalè nèka. Molaè pagi nèka, kol 8, kol 2 nèka maghrib bâdâ kanja buru ngèsa dhâggi' sè saporana. Mungkin ka'dinto sè bisa èatorraghi bhâdhân kaulâ, atas sadhâjâ kacangkolangan ator, bhâdhân kaulâ nyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Wallahu waliyut taufik ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.